Ensane mumonchu muligeria asiri tukurigaria egesero ijumanga kino kwaligania SMS ya mangana maya nyaro kumanyigati yali tobere to kwaligania kurose mambia yalenge ntambe gachinse chigobono chibono margoba sariki emerongevere na isana isa tomu chinyoga tana limo umwaka bwe chiri bubere na merongevere na mange habereka okorekana ayo asiri bongo cyo kumanya se margoba yabono nabo igotrigeria buna bali kibaito bayasangereria ime na isiko ya rugongo rogusin to basuko buno bochori boba director ime ya county ya Kisi niko bwatu Ruare niko bochoro borwachi korekana ali tukolia nkyo yenko bwatakana noko bora ko bintu bitakerane kurwase kyombe klikyo bochoro nechimba IBC ekobora kyalo chikokolia bochori aseri tukolia lero bochori obu niko bwasukigo bosyo aseboneka gere bunambo chikokorekana litukolia nkyo ayungati ali tokochikumulekero mwancho muligereria ase margoba yabona amona yanda mange aibon tokochikumanya asenchero yobwikirani asegesero ijuma litukeliko bono lijuma amajia enseyemo olitokobwatira nere gwetera somuno abo imanyereri higakoro kwa Lydia Mose ekore Clifelsas Kabendi hakoneke buna chibicha munirioge achiago ikeire asencherere enkeno no kukagimanyera nabo kwandra kutubwate boigo wetera sensemeria ya mtandao sensemeria Facebook nabo gochana buna Ndizi TV News Digital nabo igensemeria YouTube nabo gochana buna Ndizi TV News tobase kweba kutubwate wetera se website YouTube na www.ndiztv.net onyale konyora yo monenda mangeli tangani kigimotera mangana yo senchera yoke chuta. Chaguzi wenye tulienda kufanya ni kidi ya county wenye wangefaa wa resign hiyo barua iko na county commissioner ni chairman wa county baya ku resign secretary wa county na treasury officials no nyama igayo kubwa sekro kyo bochori bwa boda menye county ya Nyamira niko Dominic Babu atebirwa nagendere kora ensemeria ya Masaba North bono bokongutu arorire gaiga ebintu ebyatebanire babiro kanga electoral materials bono kurmuso limaitege ntobago kora obotuzukano nigo bwana kiwasa bochori bo director bwa kolekana siri tukulia lero maiga yo bochori obukonyorwa ase chinsemo au Mbaba kuruba bagoro sindagira bagoroki barosia ikune nyamenyi kabisa bali bakora bagusibiria ibintu bage no boy bigo senenchara na kijabere go seria nya bantu niko bakarkwanda chinka chi abantu baruka banyanya chinko ko pali nande basibye bintu ogokumia asa yo monenda mange sananso ikabono twemanya senchera yobo ikirano leteria nenchenkoro kwa Vincent Onyancha ikutoka chaka kurwase wodi ya nyako yakobwatekana no kwemurungane no korobeka no kubona kwaba ko kolekana anemono asokonyara kwa merelia obokorio buya sensemo yechibara anemono ase ekenyoro kali gatebom ebon ke gotoka ase application yeranda se wodi ya nyako kolengana amenye bensemene wati abuna hebale ju ase kegetambe nige gotebekana buna yarre kolenda amenye bense bagote gukiraboni gebale yuni gegandre tukirene maiga obosombi bwabo bwarokane kolemara kobwatekana no gotaroswa kwebale yo nigo chinga kechibaga niyo gavana we county ya Kisi Paul Simbarati kubwatira namo nabara ibande kone kibuna nkorose rugubale bali muryoka unatokumanyigwa no muri Keito Dipona asanya abamenyi be kenyoro yaitiboke gotoka emesa location yeranda yugotoke meye wodi ya Nyakoe nigo bono beso kili tukolia lero na gokorokorobekana kubwatekana no gotekirana kwa magendero chinsemechyo ebalega yalimwa yende kale murugoro yende kale mumuino yene rente bara yate kole muyange yomoeli omoelio babekira sando morom aiga ntura ramoro muko beko twamanye konyole list yako tebekana ebara yene bekiro morom pakke list ndo bwata boniga 2.7 million ekerenge kana to kia toleta to kwandamana iga tutaite tomanye nganga ki omuntu tenete bare ningo nande ekera ko tengo to bekiro morom okati choka chitango kwa beke to morom tuachandikire ne pale ya matuka mange ka kitu wake irunse kuna nche mbuto kata magongo chibibichi kontinera nse boira ekero na nyora ya korori ruga na igwo magoko manya konyora nye para baimukire batire goticha chinchere chioro sana ime bamanyiro gototiga gaiga gaki tomana korenta ruriru baringaniga tote bigunganto beke iro moro muswali ensemo no gotarosi gwechi para chinsemechyo nigo bateba buna
bamenyire emeyo musunte ase myaka emenge oyubono ogenderete gusegeta ebikora by'obusalia Kundaka byari turakorera embyako 65 twaja korora stima abana baito baka bachikoro bane boniga bakororera ibeja bya bondo ama kutoka igakongetie bei oto teba simbarati kakitwa kwa tumuno mukamto kwa kila chikura Stima hata tangu nisaliwe mimi nimesomea Kebeya mpaka saa hii. Nimesomea Goroboi sijaiona stima. Sasa mimi nashindwa. Sisi tutakumbukwa lini? Sasa governor, MP, MCA kama mwezi leta stima na maji kwa wamama na development ya wanalika, mimi nataka kuambia next time msidanganye kuja hapa tuwakimbisha na tambeki sure amtakanyaga hapa. Simbarati na Kibagendi kakirore mutando oyo. Muna bantu batirika bosi amane komenta nayo nige kegolie geke kiabaga kwimurungania anene asabagoteba nga batigiru magega maega yo gukura chisukuru kurendeti bali konyora miremo parati epare yega ekera ruete Nairobi ntu amwakerete chikura tulimpigia kura kwa wingi tukasikia Simba netaya tukampigia kura wake Kisii sasa hata saa hii hatujawakiwa Kisii kintu bata bakongu burabuga iga na batoko tumukere gendo ntuga ntubwati morembe esima na botolinire epara na botolinire bona kiki twataka motokonye egere torore ngakime ntuntu na abantu bande tuwezi onea vijana wengine wakiwa pale hata wakati wa kuchagua watu hapa hakuna watu wanachagua hapa ama ntoraro likire county kuruma hakuna kitu wanachagua hapa abaroche nduna macharatore so kuna watu wasomi mahali hapa na tunataka haki yetu nigo bono barukubolia kwabo kwa bene kucheso mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati Kulingo lya chigasi chigendete gokorwa asaba 90 n'aba contractor onye tibali gokora gasi ikiranete tibaba bagwakanwa onye chibese cha rwetwe tutaite go plead with our governor if you can hear me tunataka uhakikishe kwamba pesa kama ulizitoa hizo pesa zikuje zifanye kazi mahali hapa lakini kile tunajua siku hizi tunaambiwa we unasimamia miradi tunaambiwa hivyo usitali boto kotabiwa ai oteneneta magenderero ye county onye goteneneta magenderero ye county fuatiria oche mpaka noene kenyoreke iga origereria nge pare ikwa rwete 2.753 million ndo chaga osenchi kwalete gas Giko ripoti yanga tasene kia unambeye mo kia Ndizi TV kurwase kinyorogia itibo ikiutuke meye wodi ya Nyakoe bunge ya Kitutu Church South literia nenkuru kwa Dipon Hasanya Bijamono muliketo dipana sanya sorboche rwa sencheri yobo ekerano gotigana yumo nchumu likira wantara kumulekera mona samangana renge tobo choli baba director becha obono bwaro birgo kolekana seri tukolia rono nonyana bo imeye county ya Kisii obochori yobumbo kolekana dina nigoro borachi kolekana litukolia nkyo kolengana nabale mini go barokane kwe murungania soko nyoruko go chaka ko bochori ba seri tukolia lero engana barokane ko macheki ombekelikia ko bochori IBC ne mono asensemo yaba director nagote yabuna nigo yabo obochando mona sabale magayo gekirana sebito aona konyoro bochori obo buri gokoreka nase lituko ya rero Wachori waba director bechaye bwabana takabarituko ya rero ni gabare mkuru zone ya Kiogoro kegati matuno na gatie chinda bago pime chaya base factory ya Nyamwamu besokire na kwemurunganyo okonyoruko abo bisaba IBC ekiba kumeri na kwebori gose obochori obumbobe ni fakti ya watu kumeti na ndetole no moichano sengencho IBC ne atomate ya conduct yake sasa isiekeiga na ene nabo tuwarenge togende ne chinsa muna morigereti gabantu babo gete mambi mbali etikende baikirega iga lakini ntorarora babo bisabu bakaboniga na ende sababu yagera banyoru ntoratebigwa twate batunga twari gwikagaiga egento muna saa 1:30 bono korweria banda twegeta saa 12 twaberire gaiga oroche mpaka chise gitora manya ninki kegendera tekera tokoboria etogoteunga mbone ndege ya ikiri amasakara na Nairobi bono kurwerio ntoramanya ninki kegenderete ntobaro chinsa iga bakoenda na aria ntorabarora umugaso otonyarire bono atosinyire komanyanga ninki kegenderete ikiagera ntorateunga ninki kegenderete ngana nabaraboni go bagoteba bochori obu ko babwengencho asebaganete mechando yabo gati yabo komento kwe bonus na monchoreri ayara beyengencho mono etai yaito watane kire ngukindam bono muno mwako etete otuga tunga ba director ngubaro ekara baruoro bakamanya gotatebia bona singa ba director basokire ngana ubairete chibesa ukaliera chibesa chirinzi chicha yetu ndubali goto chandegete igo bago chibasiba chiratiri ekara basibire ratiri
omong'ina rende otakamanyeti korigere ring'era tiringa yasibugochia ondore chane nyinge nabo goria keye gochie gento yambura tomentu ne chibese ase eng'encho chibese twarire korwa bugocha gocha mwaka uliopita nari batoete 24 konya tokuriera chibese chinke mono no echi 24 still nchisaini kende nabo chira bosa niga bano basemeire konyora umurayora igwe birero by'abaremi boigo umaite igoro y'ekemeri g'echae boigo kuba omoyo ase egesaku kya ankyo tagete tochenchie gose taete tonyora omo director ora na intu ase ekemeri ekia na ituna takitobwate na inde na kia bisi yaito na inde buna abaremi no torigeredi rero ntwataka tonyora na inde omo director ogotora ekiagera na intu twachandikire buna abaremi chianga menta na igo ebirero byaitu asabara ito gochigochora nigo tutagete batangane mutu batokonye ekiagera ekemeri kere gusi na kikere Rift Valley na kikere Central abantu bare Central nigo bakurire bonus nyinge intu abagusi twanyakorera rituko gochia serinde ekaro kurigereria abagotu baraiga nigo bare nambe nyinge oise kurigereria musae tayo ninki togotebia musae obwansu bw'echai ekiagera igagokobori ng'eywe kobaniba nabo bakoboriko igo ng'ekero bagenda togoteba ng'eywe kobaniba mbari gochaka kotwaro obwansu etotagete omo director ogochigokonya ekegori kia maega abagotu abekero barure n'obwansu bwaitu botigare ekemeri kia gusii abasae bakibwatere tororo na barau bamonye obuya bwaya nari batari kuminyoka chipara go demonstrate bamanyanga nonye mogondo obuya mboro nonye nabo niga abaremi abo baborire obwasi okukororekana ekero kia obochori time bara missing turi gwaka chikura na wa director bari mbakobo we are sure we shall demonstrate to making abantu abum bari kobera office intwe n'abaremi ntumanye tobore utubwate tiga Kenya Tea Authority yarawe abari bakore exercise yabo yogochora directors kunyarika no muchanjo munobore asebono iga chisechi ngowaka chikura abantu abakiri bukinga iga ntogwanja bato sukeri bato alitukolia ito baje mapema ebintu bye bangete buya tomanya kobeka chikura chito ko zabata yabaleme ripoti rigita seni Kyandizi TV editoria Nenjuli Kerubo Bia muno muri kito juri Kerubo wasoro wochi rwa senchera jobo ikirano gotigara boiga samangana rengeto wochiro director ni gati ya bale mekro chinsemo abo igomeje county ya Kisii barokana kwe murungania ko bwatekana gotakorekana ko bochori wasiri tukulia rero asinga keje barokana ko mocheke ombe kiyekera ni bochori obubono bwa director na gote ya buna ni gobanya rego kora chinga kichi abasiri tukulia reka yokanyora bayero beri boikirano aso bochori obu bwakagero korekana kolende botakorekana bora chokorekana lituko lyankyo ngorgu Charles Nyamweya korwa etundu bali kunga KK14 kya mukama factory bono bokongutu arorire gaiga ebintu ebyatebanire babiro kanga electoral materials bono kormuso ndimaitege nto bagokora asiti machine echichiabo timaite gosemba tama eta sikubaterwa bono tokumetera kirirende tigatoremererie buna batote bituganye nonya twabeire nenchara no moroso bwokuganya igo gaki tigabata masiri tukolia rero ntobase ko tware birengera bya mongo bona twagotire iga asante na gati ya baria bakurwane kero kyo directors factory ya rianya muamuni gobono bagendera go yakire koko asiri tukulia reno yamaga yobo choro gutakorekana gotebu namba bagetemero biri miyeisene eliko nyara ko ene kibuna sobo choro bra chikokorekana litukulia nkibanyara ko buri bagaria bene ko nyara ko babarai ane muno kurwa senseme ya rianya muamu ukwana hali tukulia rero niko bateruna bachiko ene kingo kinibaleke merigicha na ko nyara ko ene kebona singo nyara comment ka ane muno ase omwako yoga chinga kicho niko baburia abalemi ko ene gochora barabara ibale baraikirania magania bo buna balimiane mona seke merikiri gichae agara muroche mikakati tubegete yokugenderera iki factory cyaitu bire nkigwenerete kungwa mukono nabo okugendereria noko tuirania bali twarengo nabo tugwekiara nturasari kende gyonsi egento kende nkobeka se propaganda sikiro nakyo muntu orebeke ngoli ekero umuntu okonyona kwerikire lirube gwengente umenye gotena nayi gwakora ibintu ekyo idismia propaganda timbwatikaniti na mangana ayo no muntu yokorete egento ekyo yafa
sheria ifatiliwe digere ato kiningo koleta mangana ya kulikali rube nitakoleti nchibwe ko manyene tuma dinga nkikaga ndrete brand kibagwate injire ndio sibara jitange chikore joji wega chiaku na ande je nalo tebaiga ekero ke nalo kenyora gente ketanga na kurwania factory ya nyamwam yete nendere abali ba sumbokire ko bana kiamu kama eko era bondiga eni boyete nyinge no eko kora kit no eko limera egento kende chipare jitu jisale gete esasi yetu konajo lakini ya esa serikali pare jitu nchiringi jo so sombwe cha egento kende ya kabere abalemi mbaranya wara bosembo isaine goetere soko sima kugecha eko era abagirgacha abaro bisimbaligeti konda jor goikaba abagirgacha babwatera nabalemi baba somi ngange bakwente kokolera ekwerende abalemi bakwente kotumse echa yabo egento kende abalimi gocho bale basumbukusana nabakarani goika tubwaterane torora balia baraba minu tubarusiororo egera bale batwara bugoro abangina bekene bachandikete ase kotolecha nenibo yabo gerenke na gotigana yuno moncho muligereto mulekerali agandete kolekana chinsemo chinde goikase county ya Nyamira ebunge ne ya Masaba ni gono maiga yobo choli wa wana boda boda koera ase county ya Nyamira oyo lekoligie kergo kiobonya kerobo ase county ya Nyamira buno umutenelio boda boda Dominic Bahabu ni gobono aeso kinagote abune natigale kubomura yase ensemeli ya Masaba North eyamaiga yoko bwekeroge kyokolengana Bahabu ni gate birubuna na chikubwatira namo na abarai abande ayirikonyara konekia gokindi bale county ya Nyamira ukona kurobo gitutu wa Masaba ni Bahabu acha kebene umuroberio boko endera gosira bana boda boda abasa bana boda boda bate abuna mbagendera ko musira soko ndeke nankobwatira na bara soyo buna tokumanyigwa no mulike itokurwa se county ya Nyamira Paul Kapa okara oyo liekero kibo president kurwa se county ya Nyamira Sireta Dominic Bahabu ni gakoro musangerikano wechi chairman kurwa se chi stage AOMA sub county ya Masaba North agokwana ni gatebere ni garinge tukonyara kabaga gakore mirimo boyikirinwa muneji chairman yo chiga asa tebere ngatara hakwa iskokorwa abisi ekiruge kyo abere gakora asege kabono uchaguzi wenye tulienda kufanya ni kidi ya county wenye wangefaa wa resign hiyo barua teko na county commissioner ni chairman wa county baya ku resign secretary wa county na treasury officials. Number 2, all these sub counties we were not having election in any of these sub counties kulengana mo na babaikirana sumusangerekano yiga nigo batebrenga nigo bratkunyara kwa bako mutugekera Bahabu asibalire na gotabawika batkunyara kwa bako raisya esako yabo eyo eratkunyara kwa bage kubara segeka kirebosyo kwa niaba y'aba na boda boda bonsi ba Masaba North igotware ko basabanga tobwaterane asengenje agenda tobwate ntu ne yokoleta magenderero aiga Masaba North ndotagetise ginonde ndotageti na binde byonsi onde bwansi ora iwe ingana tatageti kanyara kwa bako bwaterana na ntu twakoire libaga omunyamiro mugima igotutete tubwatane boda boda asengenjo yobuya bwa Dominic Babu propaganda nere sikoga igangobisi ya Masaba North boda boda yanyarka bakegosiekwa abana boda boda mwensi igotoko nyara kwa toko bainyolinga obisi ya inono erega igarubis metamayo asere botambe moche lindo monyola services nabo nigo batebrenga obachori bwa kolekana tibwarenge burunge igono otole ime ya BK lakini aiga Nyamira igotoko nyara kwa toko na Nyamira Riders Boda Boda Association igo intubuna Masaba North chairman 20 ekero twikera lichibu igoto iwananga igotora kore miremu buna Masaba North ritangani korwa bunto nyarka toko unga Dominic Babu asobora ibuaye bune chairman ya Nyamira Boda Boda Riders Association na sensemo yende yokolengana mo nabaiga yatebekanire kunyara kabage korawa amonoyo nyara kabaga koira ekegekwa se county ya Nyamira omoske orindo nigo ya mererie okobao kwa babu abisi hii simu kidogo ikianza kupanuka namna hii hata nyinyi polisi mtapata kazi nyingi kwa sababu kuna watu mtu anatoka hata hana kitambulisho hata kama ako kitambulisho ya Uganda anakuja kwa appointiwa ati yeye ndio chairman ya Masaba North. Na nani ana appointing chairman? Sisi chairman. So hakuna ku appointing ni elected. Lingana omospidi borogongori garo Masaba North Robert Ndambili anyalire koba agakonyara koba kubabode koba munobo twereru wekabanyolire ogosunsora na okoene wale officials wa uchaguzi hao ndio watatupea mwelekeo kama kuna ene minutes waliandika
kama kuna resignations watupee. Kwa saa hii nimewaomba wadumishe amani, hivyo vikundi viwili wasipigane, na wakipigana tutawachukulia hatua za kisheria. Nonyina bonda mbili ni gababoli abanenche kwa maiso nene bali bagutumika chipikipiki chinga kichabo tuko azatebere babe maiso kurwasa chipikipiki chiri bakuri ilikolenda amagimabo. Wale wote wamesajiliwa tumewaelekeza waweke stage moja, na nimesikia proposal ikisemekana ni posta. Mahali kuna stima, unaona ni nani anakubeba, na unaona hata mabati yake imeandikwa namba yake ni fulani ni hii. Ginko reporteri getasini kia wanjete kia Ndizi TV kurugiga se sub-county ga Masaba North me county ga Nyamira inchi konkuru kwa Polycarp Okara. Biamuno mulikito Polycarp Okara sorobochura sencheri jobekira nukurwa se county ya Nyamira gotiga na yumwanchu muligero ntumulekera mangana renge tobo sali na bwego na mangana renge tobo ibi imehiye godi ya Nyakoe ni gama letaga ndrete kurwegwa kubwatekana abantu bakagera ko babasalya kolengana nensemeli ya community policing ne ya teberuna machikomike getambo kirege tindi asonde bwensireterera belikulikwa bwana nakagere ko bumusalya asensemo ya Nyakoe ekera yo agendrete ni gobono obutuko bugo kira lero ekombekerigia community policing kyanyana ko nyora na kwabeka byara abahibi obono bakorobo ibwa bwensemo ya yanyi maiga jogo tagora chinyomba asoko nyara kuiba chingoko kolengana amenyikurwa sensemi gatobeka runa abakaguru abo ni go bare kuiba chingoko na guchubutore metwe na koira chitabwati metwe yamaiga je metwe ndego toka enseme yino chingoko chitaiyo egento baterwa guchukubwati asoime una toko manyugwa senchira yobokirano egero baikire nabo bagonyora nyo nyomba bakuru bagoro chindagira bagoraki barosia ikune nyamei kabisa bali bakora bagusibiria bintu bagenda chikorio bakwaruka kweli baso aime asama tuko abongoiga niye bikoro byo byabere bikomentekana imeke nyorokeiri anyiboge kawoda ebunge tutu chache sao asaba kagirubo bobi baba bakobwatwa chinsa isano ne mocho koboka obotuko bwarero yarenge sasta gyabo tuko nake gwesini abayibi batakire bwatake mwari mugeto George nakereo mumronesi osoka isiko nanje nasoka twaminyoka gutira narore gento kera nkonye nesirimbi nkubugiegera abantu baito baboke osento ike goikera abayibi abo bitokonya abayibi barutainse bata maguchi mechi yabo tweke mechi yabo twabatura twabareta ona bwaba barega ega nechingo kejinochirega amo nechitabu kiri bakubuna ko gwese soka na igwesi limbige ko bugigwa abantu bono twasoka twanza kominyokani nechitochi o egento kyogo kumia inche bweka ngokwana nincho usalama lakini naiche mbangi bereta abamenya abo babagusangana Ndizi TV mbaba bagwichanira okomentekana kwebikorwa ebyo byoboibi abana baitu babeire bobe ese sababu dera abaibuli na babakwanira mbali kuigwa igakorwa muibuli bosaigo igachiwe kachinza isa to chinza enye chabo tuko kwanyora abana bonse baboge to Nyakoe esababu bagochera Nyakoe teyo to twaruwa bono twajanga tiga togende kenyoro kya gisoni no twanyorira abayibi abange sana go twature nyomba gerese nyomba iyo twabanyora twabareta chingoko jiro cyo bagari kupwata timati go sene hoteli babwate kero bachinyentire bakwira mapema chitaragunda bakira bakora kibaoni ya ichinde bakora kibakoria abanyakenyero mbaba gusabwa kubwaterana ase gukora ebikoro byoboibi ase ekuro entindi abagikorwegwa ase abayibi bonsi bunamba chikoirerwa egetambo kerio egetindi bone gento kero ocyakera rero buna twanyorira aba nabantu baitongo bakira mbinyamono buna mwaboka mwaicha kabisa kwa kishindo na hende ntobase koirana magega bali bande batigaire amarieta twairwe bono no kominyokani guka igo ingaki abana bareruza abaibori tigatobwaterane manya omwano movement yaye ngakiere omwana oyo ngo bagotara komo omwana oyo chinza ko ikanyumba ni irenga tigatobwaterane tokonya abana oberu bateba ng'abana abatuchandire igo tigantebe ng'a nari gusaba abantu baruguru n'abamaate tubwaterane tusiri abana oboibi obwechingoko igegento kiraro igo ingaki abana bareruza abaibori tigatobwaterane manya omwano movement yaye ngakiere omwana oyo ngo bagotara komo omwana oyo chinza ko ikanyumba ni irenga
tiga tubwatirane tokonya abana mbasaba baraine serikali gusona na gati ase gutira abantu bekyombe gya community police na kwena na oborendi boisaine akonye bana ibo bono twataka serikali omo MP Mr. Kibakendi amono yo Minto Richmond omo MCA tokonye michandeke twekantu konyara bagarasi mamutu bwadisi twaye bifaa togokorregasi ndojo bakabwate migiye kobara igwate chitochi igobono ko baikanga okore michando igo tutagitene ntwe binte bijya kabisa togobaritira biro byogera abantu bato biratuyembe Ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi Niyo mulikito Job Maangi asorobochi rwa senchira yoboye keronyera na bayibi abo nigo bakwenda senyumba yo monto banyanya chingoko baruga barageranda basibye bintu guchana kima kurende Marita nagendete kuregwa nemonase ensemo ya Nyakoe asondu bwenso kagire ko bomusalia asa uchikomikirige tambokero egetindi uno butuki bwacha kerene kyombekirige community policing na gotigana ito tigarabo igomo ncho murigere ya se wodi hiyo ya Nyakoe omonyene omobagani ose omobagani omanyakanete buna Nyakoe hotela oyibona bakawusire kumabwa ya una omanyakanete buna Peter Bugongo gose pepo nigo bono abagako ni wali tukulia lero magega yogosire kumabwa ya Kalengana na bwata na wekira na senseme yoni go banyara kuro magomba habo chinga kyecho siasa njarroka na ko bwatanse katele wekira na ronga muno mosene tobe county ya Kisii Richard Momonyonga ukona kurenseme yo nigarroka na ko muchumure bwense na ko manyibuna gati ya baraya begete asechi wizara ao nigo barroka ni gotakole mirimo yabo bijya asarroka ne ko muchumure bwense kubwatika no barayibwaje na ne mono nchira batumete chinguru gaitania kerengo chinga kichokorobekana okubono kwalengete gotenenia finance bill una tokumanyigwa asenchira yubwenge. So our young men are asking you very simple things, Your Excellency. You don't have to worry so much. Number one, remove the military from the streets of Nairobi. Those kids have no guns. They have nothing. They have their phones. So you also look for your kids who can have their phones. They challenge those ones. Number two, all the individuals who've been killed, who've been assassinated by the state security apparatus must be given a state funeral. And we want the national flag to fly at half-mast. And any of your police officers, with this impunity they have, some of us don't fear. We are beyond fear now. Some of them we are going to start talking about ICC and The Hague. Mr. President, you see we are warning you again. The way I warned you last year. Stop playing with these children. Tell your friends to stop stealing state resources. Tell your government ministers to use only one vehicle to work. Tell your ministers to stop employing their relatives, cousins and uncles and leaving the rest of the Kenyans in the streets. Then you are telling them go out and do content creation and put it on TikTok. They will put me on TikTok telling you this. Have mercy. This country has reached a stage where it cannot hammer it anymore. We cannot behave like the public out here. You used to say you're a hustler. What happened to you? Yeah, I saw you bought new helicopters. You wear good red shoes. They're costing $1 million shillings. The belt is 2 million. Your Excellency, you also denied me something. I used to wear Kaunda suits. I've stopped. Because people are saying Kaunda suits are not good for leaders. Umulikito mirudedi mumanyi nagende tukwaliganira roboti uruno tukoronya warase nchira yobo ikiranu ekerobono yaragire chinze sato chiabo tuko amanenda mange ayo agende tegokolekana umwancho muligiri ya kurwase mesiti ya mangana ya kurwase nsemende ye studio gotigana na yuni gomone gwizara yobo chano yabekire murobere na koneke uno murobere shifa ngochoro go chakabene na kwelike go chakreta rikemo wiki go cho mutinyo yogo tano na kabere kolengano muwaziri oteneta mangana yobo chenso na kumincho ni gabori ya bakenya bane kibuna go chakreke go chatarike ya monko nyara bali kweli kia kurwase nsemu ya NHIF iliko chikosoa somuruliro shifa na kumincha bo igoni gate biribuna sentunde ntanga ni NHIF njanchiro kwa kolemere mase kegeke maegetara chugutuguterware kero ba kodro bututukanu wagendresa kone kigwagati ya serikali amone nsemelia ya NHIF ekero kolenda arogo chikabuna abakenya bachaye kwelikia ko chakeretarike yamo asomuruliro oshifa. Lights off withdrawal of the finance bill of 2024 that sought to finance the primary healthcare fund and the emergency chronic and critical illness fund
and set aside funds for indigents, vulnerable persons, the ministry is now reworking to align to this reality. Therefore, the existing NHIF contributions and benefits will continue until we roll over to Social Health Authority. I want to give assurance to all Kenyans, and in particular, those who have been enjoying healthcare services under the National Health Insurance Fund, that they will not be denied any services during this rollout phase. And I want to call upon facilities to continue offering services to Kenyans and also to assure them that all claims will be verified and settled. Onchumorigere na mange twakwariganire tikore nkomanyigwa korwa sense studio ibiro bena bya butokire mbwenta ko gendo mutumokomoke na mange twakwariganire ane mono igoro yo musawo yo mukuru asemeri ya Mombasa bwate myaka 23 abakawa kuri sasi kubwatekana no korobekana sense mejo nigo chinga kichibono aba governor abanyarire koboligwa akoene kibuna nkobwatera na bare asokonyara akoene kibuna nkonyara bare gosiria amaryogo yo gutindia ayo monenda mange chikoroga isatonto chukorigereria ekara kati ya babunga na boigo nekiombe kerikia Law Sort of Kenya LSK barokane ko boche nyimbo asokonyara gutumeka chinguru gaitania kerengo ane mona sokorobekana kukwabire ko kolekana nsia matukabere kubwatikana no kwamereria finance bela tiganyora mache ase ensemende egaragari ko mwalega ne captain number 001 demo Stephen kurwa ensemende studio atumanya mange ane mono aliarengete chigoso ritoska kwera nanda sege kegeke kerebosio. Captain 001. Tota kama ngana mai chosori kwa segeti ya kiende kwa chigosori ya Junior Secondary School leta kwa chukugende lugwase wiki ya nyoro chigosori ya Junior Secondary School chigosori chire chingao kana chigosori chechi school chobro so agwase today leta chigosori chigosori gwanechi school au cha JSS kwa sekere kirigia zono so ikikerengo kia nationals na kana ne chigosori chechi school chia oboroso no esa wetera chigosori school dere kwa dase kerengo kerebosio awasa bwatani bago kero kubwatira na vanyo lirambo ne serikali muno mone wizara y'ekisemi asoko boli kwabo no kwa ne serikali kwa ne kimuna anyway chibasoli eki ekira seika kega ne iri ndi chibasoli kigenderera so wororo asamalieta no mwalimu eri chamosete aro mo deputy manga comprehensive school ni gonde one of the officials assessoni ya Kemera and a member ya sub county ya Manga. Asayo abana baito babeire toko bareta monoso abache SS eneri round ya bengtangani bagwaka tutaligoyo chora abana muna twaga select ko primary lakini baona igeye kubwa etimu ekobwa ekogenda timu ya ikire muna baone kegwangeke egoja goikera se zone emyane chi zone chinde inye kiro se sub county ya Manga na abana aba linde ko ruli tangani babege tu SS nigo yale go chikobera Kisi county as nationals lakini esenge nchere tomo site go primary ya iri rugo Kakamega akabonsi CSS na primary turaba ali Kakamega Bubungu Stadium moso yogo kwana nigende coach ya netball as region ya Nyamira county a member Nyanza region na ndinde ne coach ya umupiro football ya beire na twatemira abana abaito ba CSS moso twababekera talents cyabo muna abana abange basoire abandi ntoruse tikuru Kisi county abandi bakamenyaga kiendege na abana abaito bande bamanga bakana kiendege nere more experienced kubwa emanga asengenjo neringa bamesoea kunyagoja chitimu chichigo chaga ego isara yechisemi yesoiri asengenjo ngotumere chibesa chiri chechi sport twagenderera ko irasa abana aba na chitogutumia mono nonye eserikali yate banete koleta chibesa icho tira chibeka nyocha soete account bana mbara atumia aba etiti chamba bwate gasi enkongu yokonya ko kabesa besa kuruga elinde ko ikia bana seba baikirike wangeke
Samali tanguru kwezi Burundieki. Eskuru yanengiende. Twabere ndokore zoezi ngakindambi. Na kocha ito bado musae. Na alikuwa ni serikali nereto support ne mangane uniform tubwati. Ne bikoro tuna birobi. Wanyamba wato support. Tokomaikira chigosori cha chisekendari chigendereta sensemo county au imensi ya Kenya ingabone skuli ya Nyanchwa Boys gekora una umwalimu wa chigosori Kefa Mogire esokri na gwakira watani korwa sorongo rwe county ya Kisii bunambiye mono asogosira baete timu ya Nyanchwa Boys wekabara bugoska busikure kerengo gia zonals ekerengo gia sub county weke kerengo gia county abase bayo tuske kerengo gia quarter final na skuli ya Sameta Boys sasa batebire buna sentunde aliye timu ya Vegeta sekerengo kia county area kabere magega yo mwaka 2018 asabara batero namba be komu kwa kibuna sentunde dogosio mbaita ine kerengo gia quarter finals Vegeta sentunde asa maleta nguru Kefa Mogire coach ya soka basketball Nyanchwa Boys. Number 1, nataka kushukuru kwanza Ndizi TV because they've been really supporting us in sports. They've been giving us a chance to air our matches and our players and our team officials. Number 2, Kisii community, niwashukuru sana. You know, a lot of support when you are playing soccer from the sub-county even to the county. People came from Kisii land to come and cheer Nyanchwa Boys. Tunawashukuru sana. I'm assuring you that we have a very good team. We are on training again. Tena kuja endelea kutusupport wale Queens wa Gusii Starlets. The support you gave us, we appreciate very much. Shabana people, you came and supported us a lot. Your team medic alikuja kwa uwanja, alikuwa na support vijana wetu, alitupatia some free treatments. Tunashukuru sana. Team cannot grow without that support. Tafadhali kujeni, endelea kutusupport. Togotigara te skuli ya Nyanchwa Boys ngabagenda te kwerobe ya sichigosori cha basketball abasori batatu kerensemo abwase myake bere ya itire abanyakabana bw'abanyangongo be county ya Kisii abwase kerengo kia regionals Nyanchwa Boys amone skuli ya Kisii school private ke bendera ye county ya Kisii sichigosori chiragosori bwase ensemo ya Kisii county ya somoki nyore bosio atele bunambagenda te kobe kumoki kwene kia buna mbaike ekerengo kia nationals maiga yentunda yaita sabari yako kwa kerengo kia regionals. Track 3 tulianza last year ndio mwaka kwanza tulicheza tukadefend trophy tukaenda region we fumbled. Reasons Track 3 na coaching. Vijana wangu wa basketball wamekuwa wakicheza basketball na mimi all through. Katuenda region wakacheza bila coaching wakalia ngumu sana. So we came back again, we trained them. They've been playing and they've understood how Track 3 is being played. Katuenda sub county we surprised Kisii school tuliwapiga 19 goals against 3. It was a very good score. Tukienda county it was just a walkover at the county. We won all our matches, even in the finals. Tulipia Kisii school still as a very good team by a scores of 18-8. Hii region, tukienda region, I'm assuring Kisii land, kuja Kisii school as from 9, they're having a very good team ya 3x3 that is likely to carry the regional trophy. Kuja mchie vijana wenu wanawahitaji, give them the moral support, give them financial support. We shall carry the Kisii flag in a very honorable way. Na kuna uwezekano tutashinda 3x3 of the region. There is a very high chance. Kwa majina naitwa Solomon Matawa. I'm the basketball captain of Nyanchwa Boys. Experience kimekuwa tuanze na first term. It has not been easy, but the effort we give in the field na dedication tuko kwa field na tusaidia huko nje hatu struggle sana. So and teammates wetu pia wana cooperate vizuri. Last year was a bit challenging because we did not have the communication of a team, as in tulikuwa tuna misunderstand every player na teamwork yetu pia ilikuwa chini. Communication kwa field hatukuwa tunaongea, every time player akifanya kitu somebody anakaa kama na mkasirikia. So but this year tumejiplan, tumeongea as a team that we control our temper and we're ready to compete at the region. Nyarabuna sitose kese kendere kerengo kia region no kera basumoti nyore bose utakera chitariki kianda ukachitariki komea isato aigase county ya Kisii igeti ya Kisii school amone igeti ya school ya Kanol Potunga Boys na nitukulia Jumatatu ya wiki rebosio dotware edro bene abase abali kikorwa se county sano nemo chorongo rwa Nyanza baromerane se school ya Kisii school yarwa korosi edro era oroki timu chia ekrongo rwa Nyanza mbulu kitira bende kira soye pool A na pool B okobasi kosori yeki otora tore timu isano na isato asekere kosori koroiga soro bongo rwa Nyanza sengencho
ese county chisano nemo county ya Kisii ese kere kwa sababu ila atore timu ibere kwa bana babale chi host usaba organize chi wasoli eki na ese kere kwa soli bali chi defending champion county ya bwate abanya kwa babwango iga ese kere kwa soli na uri bali abene yokoleta timu ibere kwa sesemo ya county yuko na timu chirabe sana na isatu chirabe kwinya semo ya pool A inya semo ya pool B kwa ndani bali abene yogo skavosio asekerenge ku Kyanyanza region chiwasoli chi skuru tabe to kubate rikabikirano kwa machibona kende kyonsi kiragendera se chiwasoli echo machibura kuna to ikra maelio kwa manana mayaye chiwasoli kore nasebono kwa ni sehemu ya studio Vincent Onyancha atenda leo tare kwa gachinsa isato kwa sehemu ya Egesero Ijumaa. Ndemo Steven Hakurwa sensemende studio soto manya manga ya samangana arengete chigosori ko bwatakana ne biro mwancho murigereria wekira buno toko ya kiro musumali mangana majya century yobo ikira nuchi kuraga isato chebu tukona ende doira na SMS je go mwancho murigereria buno togendere go sangasa masobu agale na boygo nalia mange tutakumanya a century ajobo membya muna soko tora ko tengera ndizi TV orito bwatera nere kone kibuna kwanya rogotera somo no boimanyererio igakoro kwa Lydia Mosekere Felicitas Kabendi ana kibuna kwanya radio gi amoni chibicha a century er enkenno kukima Tomera Nisato, Gitera Ninchenkoro kwa Vincent Onyancha. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Minto aseli ya Yeso nkoba kwanya oyo no Mauricia John Mareri kurwase kanisa ya Nyamataro Main SDA Church era se district ya Nyamataro South Kenya Conference okubaregania ase esadaka marum tora atware kitarikie 29 cy'umutienyeyo iga watano narimo yokogore basi era asire meroberio monene ase ngencho borandia bwe ekwa Nyamataro Main ne kanisa ngima ne district ya Nyamataro ngima ase njobo korali wemere moyo monene. Asa Marieta Robert Daviokali tipi kwa director kwa Nyamataro Main tuwaliganira chiko ya Chinyinge tuwaliganira pastor George Murara na pastor Melanie Mbaka n'abageni abange na oyo Minto Anthony Bagendi na rora bomugeni obonire. Asa Marieta nkoro kupeni nondali kwa Nyamataro Main memba yikwaya Inche ngabangwira chinga kejiga kwalika district ngima ya Nyamataro daraja 2 abalisi bonse pi tuabakalipse nechi kwa chanspic moji cheli tukeli asobonge eto nyala gusanga amangana yo monene na endi nayo bekakaga egento mubuko ogocha gusesenie kwa yiga epati nigera abe y'abantu bonsi ase district eto na mono onye South Kenya Conference diamond Ya umoji murigirya aye n'umwaki ontimbu muyago sorogane kwerukirwa Assembly Zipline tomo cha 19 on Sunday sariki 30 ndani ya Jiruche Back to School Tour live kuraso maganyo Kabel Park chakara chinsenye wekesano na ibere kyobugaso tubaso kwebuna na retumo roberio amonente top ranking presenter Vini ili ndio mchezo Jirushe
kuregeta sendi kandi ziteve na kwariganira somororio wegesinga kama seseni ya keri tukule Jumapili kuchakira chinsa 12 goika chinsa inye chamambia ase kuchakira chinsa 12 goika chinsa 12 nenusu tokonyera matero amatoereru yogo sasima uchakira chinsa 12 nenusu goika ense ya motonyora amarandia kurwasa barandia ao kikoraga ensa eyemo yamambia nanyore amatera yegesinga top 5 amatera 5 amakenono kukegima moyo kalira bikone tenye basire moyo kalira makumya tatane basire yekoraga chinsebere chamambia ninkoretere amateri au irinyara gusangamu naito yemasemo akachisisa tumwanchumo ligereria nonyorero request awa aso gusaba gutera kwao kera litukoria Jumapili 12 gwika chinsa inye chamambia toma chakoligereria egesinga kya masesenia wesa molere amaseseni yao Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Esukuru y'okwegerya Burundi bwe Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukoryo bya asibirengo ao byo Burundi bwe